May oras labot Kapampangan. Nakikaranon na din kay Kaiser tinyang medical procedure ning misis. Medyo makabang storya. Google yun niya mo, ESWL. Niya kabang panayang ke, ay isip keng gawin ning kay katamong kadundalan, 57 pamanyubok. Bayong sabla, guri keng dinan may oras si Earl Norwin Alipio Layog. Nakalasalamat kitang chatan niyang misa na biyagin Earl. Nandanan mo sana, pacheting masanting pami katagon, panay may sisingit ng manong season kayong obra mo Nakalasalamat pa si Bayo, luwid ka. Pag-umpisan ining mumunan dili, bista man taga ng Tegalugan, dapat kimoyo. Yung manong kakagising o kaya kagigising. Kimoy ita at inyang katulid na mas manuninta kay Kapampangan. Ini malambat ko na yung dramdaman na magagamit kay Kapampangan Dapat at inya palang mas manayon na katulid kay manong siswan. Inga manong pasalubong. Kaya balo nung tanggap niya kay Kapampangan, dapat balo yung katulid na. Inga manong malaglag. Ano yung katagalog yan Balo ko tinyang aduang mas manayon na katulid kay Kapampangan ini Adwaya kabaldugan, ito na. Inga manong malaglag. Balo nila. Tandaan nyo sana kayong ang kapwa ko kabalen na nakadun kapwa. Katagalugan kapwa Sulat check yung comment section ng mas manayon ng katulid ng Kapampangan Timpang Tegalugan na mano yung manong manindigan. Manindigan, Tegalugan niya. Balo yung katulid ng mas manayon ng Kapampangan. Di nang talang pabuyar yung mararon datang keng katamong reunion binana ka mong mapanwala ka rin pamahiin pamahiin. Ano yung katagalogin pamahiin. At yung talwindili, nung wari, magpaalala ko mo ka rin kay katamong kayabe, magpaalala. Tegalugan niya naman yan. Sulit checking comment section, ng isipin niyo mas manayon na katulid na kay Kapampangan Dito na mo, sa kakalingon daraking kay katamong pamanyubok video, puro itang may aliwa video tamong pong posters Banti ko pa yung mas dakal rin kabalen tamong manakit ang pong makayalbe Balo yun Patse Kapampangan tamo, di pa nga Pampangan tamo. Tinggi ka tamong anak, tinggi ka tamong apo. Panetala sana ng pangapampanganan. Salamat, Luid Tamongan.